Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Проверка. Тикшереү. Проверка действий. Эшмәкәрлекте тикшереү. Проверка действий. Эшмәкәрлекте тикшереү. В Башкирии прокуратура начала проверку действий главы Ишимбайского района на Шихане Куштау. Башҡортостанда прокуратура Ишембай районы башлығының Ҡуштау шиханындағы эшмәкәрлеген тикшереү эшен башланы. В Башкирии прокуратура начала проверку действий главы Ишимбайского района на Шихане Куштау. Башҡортостанда прокуратура Ишембай районы башлығының Ҡуштау шиханындағы эшмәкәрлеген тикшереү эшен башланы. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».